Bore da blant. Yn y darlleniad bore yma o Efengyl Ioan, wnaethon ni glywed yr hanes am Iesu'n cael ei gamdrin yn erchyll. Heddiw, yn y bregeth, rydyn ni'n mynd i ystyried y cwestiwn pwysig mae Pilate yn gofyn i Iesu, sef, beth yw gwirionedd? Mae'n gwestiwn holl bwysig ac yn gwestiwn sy'n berthnasol iawn yn ein byd ni heddiw. Felly, beth yw gwirionedd? Dyw Iesu yma ddim yn ateb cwestiwn Pilate yn uniongyrchol, ond mae yn dweud wrtho, y mae pawb sy'n perthyn i'r gwirionedd yn gwrando ar fy llais. Hynny yw, beth mae Iesu yn dweud yw fod pobl sy'n gwrando ar y gwirionedd yn gwrando arno fe. Ond pam hynny? Pam mae Iesu'n dweud fod gwrando ar y gwirionedd yn fel gwrando arno fe? Wel, efallai mae'n werth ystyried adnod arall o Efengyl Ioan o bennod 14, pryd mae Iesu yn dweud, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Mae Iesu yn dweud fan hyn, mae fe yw'r gwirionedd, fe yw'r gwir, neb arall. Mae fe hefyd yn dweud ei fod yn tystio i'r gwirionedd. Ac yn bwysig iawn, mae'n dweud does dim bywyd i fyw hebddo fe. Yn ein dydd ni, does llawer o barch at Iesu Grist. Mae neges Iesu Grist yn cael ei sarhau mor aml. Ond dyw hyn ddim yn unrhyw wahanol i sut mae Iesu a'r gwirionedd yn cael ei drin yn y darn heddiw. Caiff Iesu ei groeshoelio ei fod yn ddieog, gyda'r bobl yn penderfynu y dylai Barabbas, dyn drwg iawn, fynd yn rydd yn lle Iesu Grist, mab Duw, dyn dieog a dibechod. Efallai, ar ôl clywed y stori yma, dych chi'n meddwl fod y gwirionedd yn rhywbeth gwan, yn rhywbeth sydd yn colli. Ond na, ddim o gwbl. I Iesu Grist ddioddef ar y groes, mae Iesu yn paratoi ffordd i ni fedru cael perthynas gyda Duw. Ac i fedru bod yn bobl y gwirionedd trwy ei aberth e. Mae'r gwirionedd bob tro yn ennill, yn union fel oedd Iesu wedi ennill. Wrth gwrs, i Iesu gael ei groeshoelio ac i bobl feddwl oedd e wedi colli ar ôl i nhw wrthod y gwirionedd, dyn ni'n gwybod daeth Iesu yn ôl i fyw, yn union fel mae'r gair Duw wedi dweud gan ryfoedd yn gynt. Felly dyn ni'n gallu trystio yn y gwirionedd.